минуты начинаем встречу, да? 1 минута. Заканчиваем разминку, ребят. А если тот не начал? Никто не мешал приехать раньше. Может, я с квартиры. А когда разминаться? Минуту, что ли? Всё уже. Разминаться поздно. Всё. 15 минут, 1:0. Остановите, да, ещё? Это уже посложнее. Создать пирамиду. Сюда пирамиду, да, поставим? Да, лучше, да. Себе играть. Ага. Мы там завершили, там у нас автоматически от плашки там потом счёт отображается. А Я под спустить, не знаю. Сам, сам.